Makhosi sa le bona ka le ka mala Jesu Kriste wa thena mo pholosi wa thena le hodimo modlozi wa thena le matlozi ya thena amakhosi ithime nkulunkulu elefatsheng ke boya emothong kare zinto sesenzakala nje zamangasa ake kwazi ukuthi kwenzakala awuna team enkulu ufana le Chiefs ekatliwang kanje ke boya emothong la manje ke boya emothong ugogo wala kade shama thambakho to my surprise nkinga ke thina se supportera ma player ale coach abana nkinga ba dlala ba enzani thina ma supportera asikhona ukuzikilela asikhona ukuzikilela sechila fetse thina he baba bathandaza la win baba busy ka Adamu le Eva baba mbapi ene wethi ke silemukile ukuthi makhosi amaningi bajola le mapirate ene mapirate abalemukile ukuthi babajiwe mina nendoda ka Adamu le Eva sitlisiwa ke mapirate asijola lona le Sundowns sitlisiwa ke ho karolo khosi wa jola le pirate ukwazi ukuthi team athina ngeke siwine ngeke iphinde win kare senzo sikilela bona bathi asingene mona bathi asingene ene monke ke ene ntongo futhi ne ma player abayenza zonke basefuna kuri bayenza zonke basokhona ba practice mama fika lapha stadium because wena izolo vole busy la Adamu le Eva kuri khona bona shabalala aza ka ball zipala zela aragele kwa ke matimoni ke mobi olo wa izolo wakho wasekamereni yakho uboyenza ene ntongo thina sathandaza ka sekerese aselala sathandaza nkulunkulu sisa sihlopha sa thina man sihle sikhukhuni sibe sihle Polokwane City ho fika thina sibona si clean masifika lapho wasehaka ene wakwazi ukuthi bolo busy le Adamu le Eva wasehaka e stadium usinika sasebhathe sakho makhosi asiyekeleni ukuchila fala abantu awapholoswa man kuri motho ha kone go zikilela fela ha kone go zikilela fela for 1 week kuti Chiefs win 1 week fela ase kone zikilela inkinga ukuthi sijola leba leba yena ana ndaba bahlale ku position 2 ufaka wena sebhati ukuthi sike sakela ku top 8 manje senze sidlala le Polokwane City sibhizi ka ma calculation marumo kalantseke ba yitla amazulu eke yatla ke pirate hey bale bakangena lapha chipa ifeditso dala ezeka khona ngena mo 34 points sibhizi ka ma calculate and ma calculator ukuthi sifikela ke zinkinga za thina ke zona zinto za thina ke zona sesenzanga kanje karo sibhizi la ka ba Adamu Eva ebusuku sachila fala kacela nikeza umuntu wakho kufika kacheko kusasa sifuna 5 days of fasting ungabambi umuntu wakho sifuna kungena ku top 8 bafethu sika wara ka bo amazulu thina senze siwine game yathi na Polokwane City mara sika siwine hole busy le pirate lakho akunikeza zebhathi bafethu asiyekelele ukuchila fala bani asiyekeleni asemakhosi kacela hello ndoda wakhe le pirate ulala ka stove ulala ka pocket wena lo girlfriend takho ro mfazi wakho ke le pirate or ke Sundowns me bra from kusasa la utamo thanga se pijama se o se fake ka loko o se ke bo masontela ho ka ba le ka sela e kanteni se ka se ngene top 8 se tlisiwa ke ma supportera a sa khona go zikilela ska bana ke phuma ikudumela kanje ka abile ake kahle me ke mangala ro mara team ya thina mane kono dala wa isa tla se jeswa ke ma supportera lo re bona ebusuku ethi se na se thantasa bona ba busy ka Adamu le Eva ba fika ko stadium ba se haka ba se nika sa sebhatiselo sa tšiwa kiniso le phumile repent makhosi repent yekelani Adamu le Eva uzombona after Saturday singenile ku top 8 as a belief ka le kamala Jesu le motlozi le matlozi ya thina tanko